Eastern Lighting एबा The Church of Almighty God kaisa Chinese branded totally most dangerous cult tei most attractive active borni teaching style rok borni thani Bible enafia te kaisa Bible bo borok already tiklai paikha sengsar ha ganangai soi poito khlani rok je jagao Jisu Kristo no nasingi tonglayo phia borok hingke China Jisu Kristo buri yongi phaise thangka hinai saklaisi tonglaikha actually tamong kha himale China je pro kaitoni samung full speed by choli tongo asai katal bangi tongo house church movement choli tongo aprono soitanbo boni samungno tangnani jengkha 1991 khoroksa bokhok pholakathar manka hinai salaikha tei kaitoni kok kaitoni mung kaitor phaimani kok no tui sanani jengkha jotona excited phia aroni borok saimanya tam ongna thangi tong in future ja waisen khoroksa physics teacher tongmani Hanan province ni central China ni boni girlfriend eba wife yang Xiangbing no Jisu Kristo ni second coming hinai saklanyani jengkha bono burui Jisu Kristo tabok boni besingtini mathangjak sinai hinai saklanyani jengkha okal group in future most active most dangerous ongi thangano aboke bufan wansuk jagya boni teaching style rok nugui borok poilao to saino manglak je borok masia phatra te dirai phatra hinai nanya thangke jotoni slai kaham hai Jisuni bagi thibo mano buthrai mano abahirono nugui borok poilao confuse nongi thango around 1990 o Yang Xiangbing college entrance felongo university o pori uimanlia chini parao university o porija koyekjon borok tongo boni slai se lekha porijak according to Zhang Dakai Yang Xiangbing mental problem tongmani te evil spirit by tuidul jagai tongmani omai mental problem borok se johon choloni barono phonugui aboni meaning te kaisa sawo aboni meaning Bible te kaisa tong hini sawo silbujak bijab abono Bible hini sawo okok silbujak bijab ni kokno se sawo hini borok sawo hinke o silbujak bijab hinke katal Bible the word appear in the flesh phaidike sing naileno johon choloni baro ang norno sanani kabangma tongo tamokhe norok abono tabuk sawi manglak kok bokhorok sijak tongo phola kathani samurokni hinke ulo phola kathar phai samong khlaimarokno sing saimannai okokno samase pentiko salo phola kathar phainai tei bono kabangma kok sino sapainai samong bijab chapter 2 no singnai naikhe gabor khorok sapitor bo bhaika si kok uthuk saimankha bo bhaika si kok prachar khlaimankha je borok jisuno gosia je borok jisuno kaham ke se saimia bose ojorao kok uthuk saitongkha abo phola kathar saimani man bagai se bo saimano o phola kathani bisingtui Bible ni bijaro bo sijakha hinke abo phola kathano saimani mani okokno se sananayo okok ni meaning no srai ke bujina bagai singnai mano johon suloni art hake bo eba phola kathar phai o sangsani sayano phonugano sumsokno tui kahamno tui phia kaituni busno tui borok ni sayano phonugan ni srai ke saw phola kathar phainai sino kuthuk kok kabangma huijak kok no phunugui phiring painai sapainai okokno samase tabu Revelation 6 chapter ni silbujak bijab abo te kaisa Bible ni kokno saya tamni hinba Revelation 5 ni paso arono obijabno khulugui sabai sajakha aro te ketal Bible ni ketal bijab ni kokno sijagya omai hinke John ni bisingti phola kathar maganano joranawi obijabno sika hinmase phunuk jagmani jagao te kaisa bijab nasingdi hinei sikheno amen ni sikheno ongkhamunbla khajani bairok sini kaitor kaisano boni bijabo kaisano abongkha Bible ni phatro te muksase hingke abo soitani seong nai phaidike singborong ni phirimungno naileno borok tamo khlai phiringi buino lama korori oronugo sing somai kasam kaitoni mung Yehoba te samungke kerong te aroni je sapmungke sraimung khamma amahirok o kerong bai mathangje hini borok oro direct he noroko kalai hini siri jagoro next sing nugo somai katalo kaitoni mungke Jisu Kristo samungke tamo halok cross sakao kanta bujakman chapmung tamo hamjakma maya khasoima te nakarma abo baibo mothangje hini oro srai ke oro dot ke tirnichi nyori dikharo morkeo klaine hini oro no enough je borok Jisu Kristo no mania Jisu Kristo no tui ena pongje gya Jisu Kristo koso thiman no tui saknang jagya borok no o Almighty God thangnai haise Jisu Kristo bai se mathangje gya ketei tam tongsiba dayok oro singnugo phunuk jakmani bijab last juk oboke paithoni jukta kaitoni mung kaplaisa kaitorni saw belakhen wana ma singsa borok kaitoni mungno phanai sabo kaplaisa kaitor to agini simino kaplaisa kaitor Genesis 17 go singnugo aboni bagai borni je phiring mung belakhen kirima singsa o bijabno je porinai Yang Xiangbing no je bisas khlani se sorgo thana hini saw abose ulta borok se noroko klainai tabu Almighty God no sing question singi mano number 1 o sil bijab sabo sakagi man Revelation 5 ni pas Juda bosong ni singho Daud bosong ni oborok eba Jisu Kristo ni kokno se samani Yang Xiangbing le bo bosong ni sagara dikisa Chinese Mongolian tongkha bojaga
Joda Bosong Tongkha Bojagao Bisik Semini Kothok. Number 2 O bijab boro tongui khuluk jakha Revelation 5 ni 1 Asuk thayongo eba sukna hao hini samase hinke yang siang bingle sainao sodase ajogi malia tongi malia New York se makharsio kisa confusion noni logi thangnai rokno sainao detlangnai na New York tlangnai. Number 3 Jisu Kristo tewaisa sainao buryongi phayano hini Bible bo jaga bobishot bani khlaijak tong kisa phunugdi. Number 4 Jisu Kristo ni mung ereng ya abo kathang kaitor se bumung pharo hinke yang siang bing nile sabo pharka kisa sagradi. Khajani bayrok yang siang bing tabo kathang de tong kebo saimia thije thangka kebo saimia thei thangibo abo saiman diglak awai khlaijaklak. The Almighty Church of God ni borok wan chuklayo yang siang bing bai ahaino kebo malai mai hini tamni hinba yang siang bing ni kok no Bible boni je bukhokti kok abono Bible ongi thango hini borok wan chuklayo aboni bagai singtiniwo bisikse sojake tongna nangkha je borok saksakno se mathangi manglak dire dire burichu khai thijani thangai dong eba thithangka kebo saimia bo bahai ke no mathangi manaiba aboni bagai singponi thani borni uklogo rikthari tong hangkeke sing daktini horni kunlok laini sarati kuno lama kori khaki pildi khajani bayrok kaitor norno subathung amen.